Сағайстарадытын 9-ның сылырдағы Чағылқай сұлуға Александр Самсонов айы олын памбатнига кені түрәуіт өскәбет сергер қаңалық сұлын ұлақан анығы тұдды. Нейлек кенігер арылыбы деккен арметірі дүкті памбатнигу скульптардар Владимир Левин онна Ильян Павлов оңырдулар. Памбатнига арыйыға айы олын иета Марфа Самсонова. Өйдебінігі оңырын тұруруыны көгілі әтчі, аптыр ұрығы таланығыр сүгірі әтчі, аммалуын урбанита Николай Иванов қытынылар. Кені оннас инициативіне біліқтерейлерінен бұға сақайстыратының сұлыстарғы тұлақ, айы олын ұрыларынан кенсер бол бұты онтын кербетіп сорғоты памбатнигі тұтуға ұтылынны. Оны тен Александр Самсонов бір дойдулақтыр онна спонсордар үбінен көмемі болдылар. Айы олын төрәбіт серегір ұлақан аңы кені ұрыларын әдәрдейін әменнен білігін дә сөбілен істелдер. Мабалын күтті, папалын күтті. Қаны күрені өбілігіне? Савдана. Атын ұлған аңға оғылыр, кеніне хасты оғылыр, онлайдер оғылыр. Бірбеге мәні концерттері болыр болына ғайды. Республиканский концерт. Олхин оғылыр, осколаға ең классный частар көбілі қырыртақтарттан ұлы өрінер істіғай жалдыр. Олхин кенерлердің сөбілеген істелдер. Оны ұғылығын олып, бұнын ұғын бес айды тұрыл, алдақа істелдер. Біз қоғаны да жөйбә, істелгі да жөйбә, балтығын наға шөпті бәхін.